Swinene tava karhi ni na pfula tlhelo ta mina mi byela kahle swin'wana vamani va tlakelaka masiku ya vona ya ku velekiwa eka siku ra namuntlha. Kambe ke Mzelisto kusuka kwini nga ri kona la Bushbuck Ridge, na yena loko tlakeleni ka siku ra yena ra ku velekiwa, kula mathambani, kula mthambisto, a kula ringana na ndlopfu mfumo fana na hina vabuti va wena la Bushbuck Ridge. Jara kahle na ku huma kwini nga ri kona la Bushbuck Ridge, na rona ri tlangela siku ra yena ra ku velekiwa ka siku ra namuntlha. Tava kana pfula tlhelo ta mina mi byela kahle swin'wana i van'wana va tlakelaka masiku ya vona ya ku velekiwa eka siku ro tani leriwani. Kambe ke hi mukhuva wolowo swi ta va karhi famba hi ndlela kahle swilo la ka Mali FM xitichi se swi rhandza phela. Mina hlanhla khemeleke ra kwasimbi, mina phela ni karhi ni mika hinkwaswo leswi mi nga swi langutelaka va mi swi kuma phela eka nkarhi lowo tanihi lowani 7 minutes before the hour 5 o'clock la ka Mali FM xitichi se swi rhandza phela. Hi ta va karhi ku happy, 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 happy birthday ka hinkwavo lava nga le ku tlangeleni ka masiku ya vona ya ku velekiwa ka siku ra namuntlha. Endzhaku ka loko se ni nghene nyana hi nwa mati kusuka kona, ta va karhi va tlangela na vona, tlangela masiku ya vona ya ku velekiwa na vona phela. Kambe ke ni ri wena Mzelisto kahle la Bushbuck Ridge, happy birthday ka wena mfo, kula, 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 swi saseka swona swinene. A hi nghene laha kusuka kona hi ta va karhi na pfula tlengo mi byela kahle ku van'wana va tlangelaka masiku ya vona ya ku velekiwa ka siku ra namuntlha. A hi endleni swona. Drive Mugqivela wun'wana na wun'wana na Nhlanhla Nkhemba Luleke wa Siri. 94.5 megahertz.